Kynning á opnu menntaefni og Canvas Commons og Pressbook. Það er komin á stað, eitthvað ykkur aftur að það, það á ekki að vera tekið af þeim ef að þið vilja ekki vera mynd. En ég ætla að sérst að spjalla opið menntaefni og ég ætla að hafa þetta svona, bara að byrja að sýna ykkur aðeins það sem að mér finnst mikilvægt fyrir ykkur að svona vita svona sem kennarar og Það sem ég ætla að fara í aðeins skilgreiningar á því hvað ég ábyrð með opið menntaefni og ég reyndi að búa til svona orða þetta sem einfaldast á íslenskum og það skilgreiningin þarna hjá mér að það opið menntaefni náms- og kennslefni þar sem að tvett sem uppfylli tvö skilyrði annars vegar að notendur hafi frjálsan og óheftan aðgang að efninu og það séu svona mjög auðvelt að nálgast það og í öðru lagi að hafa leyfi til þess að nota efnið á fimms konar hátt að eiga og varðveita afrit að geta endurnýtt efnið sko til dæmis þetta fyrsta eiga og varðveita afrit það ég ætla bara að nefna eitthvað sem dæmi því ég byrja sem það fyrsta rítum sem gerði á íslensku, ég svo á kennari í framhaldsskóla, að þá keyptum við bara eina diskötu og hún var með læst, þannig að við máttum ekki afrita diskötuna og svo getið þið rétt, þetta var á þeim tíma að svona diskötur, það veit kannski engin hvað það í dag, en það eru svona mjög auðbeglalegi hlutir og nemendur voru mjög fljótir að begla þessa diskötur og þá bara bless, þá var ekki tætt að fá meira, þá hættum við að geta nota rítumskerfið. Og þurftum að fara að kenna á eitthvað annað gerfi. Svona var þetta, þannig að þetta mikilvægt. Svo í öðru lagi, þá felur það í sér opið menntaefni að við höfum leyfi til þess að endurnýta efni, nýta það á margs konar vegu, eins og við viljum nýta það, ekki bara á eitthvað ákveðan hátt sem framleiðandum betri í huga við erum að nýta það við. Og svo í þriðja lagi að við getum endurskoða efnið og laga það, Og í fjórða lagi sem sko mjög mikilvægt að við getum endurblandað efninu í annað efni sem frá okkur. Og í fimmta lagi að við höfum leyfi til þess að endur útgefa efnið og endur dreifa því. Hérna, þegar við erum búin að breyta því og þá höfum við leyfi til þess að gefa það út svona breytt. Og ég setti þarna skilgreininguna á ensku og þetta er oft svona líka sko kallað þegar 5R. Þetta er fimm R, retain, reuse, revise, remix og redistribute. Og svona, af því að það er alltaf auðvildar að svona átt að segja aðsvöðum að maður sé þetta myndrænar hátt, að þá er þetta sko skammstafa, það sem við skammstöðum sem opið menntaefni, eða opið menntaefni á ensku, það er OER og það stendur fyrir Open Educational Resources. Og það getur verið, eins og ég sjá þarna á myndinni, það svona pílindi smámynd, það geta verið námsbækur, það geta verið myndbönd, það geta verið svona námseiningar, þá heil námskeið sem Canvas námseining, það geta verið próf og alls konar gátlistar og kvarðar og svona sem hjálpa okkur og það getur líka verið hugbúnaður. Og hérna, það getur verið semst tæknin, techniques, Og það getur verið hérna efnið og það getur verið tón líka sem við notum fyrir kennslu, fyrir nám og fyrir rannsóknir. Og oftast nær er þetta gefið út með opnum höfundarleifum og það getur verið svona almenningsleifi, public domain eða þá svona open license leifi. Og hérna er svona myndran sett fram þessi 5R. Sem að ég reyndi að þýða með 5E á fyrir glærunni. Sem það eru væs, að það eru með að eiga á varvetefnið og remix sem er endurblandað í, redistribute með að gefa út aftur, retain er að eiga það, revise er að með að endurskoða það og svo endur nota það. Og þarna OER sem það er gott að kunni, að maður þekki þessa skammstöfun, Þetta, þetta hefur með aðgengi að gera og líka kostnað, þetta er svo miklu minni kostnaður. Og
og þetta verð, og við vonum það, rannsóknir sína það líka, þetta þýðir þá meiri, meiri aðgengi og betri menntun, meðan annars vegna þess að ef við getum haft námsbækur og námsgögn ókeypis fyrir nemandan og nemandi getur endurblandaði sjálfur, þá segir sig sjálft að ef að námsgögn, ef að kennslubækur eru stór þáttur á kostnaði nám. Já, opin höfundarleyfi eru yfirleitt alltaf, þegar maður er að tala með þessi, hérna, þetta opna menntaefni, þá á maður oftast við alltaf svona opin höfundarleyfi og það er oftast talað Creative Commons leyfi, en það getur að þetta verið ýmislegt annað. Og það verður samt sko að því ég veit að margir farin að kannast við Creative Commons, CC leyfi, kallum við þetta oft, að það er ekkert öll Creative Commons leyfi sem eru opið menntaefni. Það er alveg nauðsynlegt samkvæmt skilgreiningunni að það megi deila efninu og endurblanda því og það megi vinna með það áfram. Og sjáu þið þessa hérna þessa glæru hérna, hún segir alveg að það er eiginlega bara þetta þrennt efsta sem er opið menntaefni. Það er public domain og svo CSE by og CSE by CA. Nú, ég er aðeins í sambandi við opið menntaefni þá hef ég ofsalega mikið svona undanfarin ár verið að nota Wikipedia og hérna Wikibækur og hérna, ég er hérna með bara, þetta er svona slóðir í Wikibækur sem eru opið menntaefni og ég ætla að segja ykkur að Wikipedia heild er alveg opið menntaefni og það má alveg taka, það er alveg á nokkuð, sko, það er ekki að spyrja kóngaði plest út maður tekur ykkur grein á Wikipedia og ég nefni sem dæmi hérna tvær greinar sem að ef ykkur vildi væri að kenna eitthvað sem tengdist hérna hnefatafli eða kasteflurækt, þá má alveg taka efnið og alla myndir í þeim greinum og ekki bara það heldur ef ykkur alltaf hanna til dæmis hnefatafl til að nota eitthvað staðar í túrisma, þá mætti alveg nota það. Og ég ætla aðeins að tala um að þegar það er svo mikilvægt í þessu sambandi að hafa commons, að margir þurfa svo mikið á myndefna halda, að það eru sko hérna einn stór og mikill gagnagrunnur sem er fyrir myndefni, er þessi mynd gagnagrunnur sem að er með Wikipedia eða commons.wikimedia.org og það eru núna 68 milljónir skráa og það eru langsamlega flest eru það hérna myndir en það eru líka hljóðskrán, myndbönd og fleira og þetta er allt með opnum höfundarleyfum. Hérna, ég ætla að benda ykkur á það því maður eru, af því að nú veit ég að allt skólakerfið eða stór hluti er að fara inn í Canvas og ég tek að þetta er að Canvas að það sem okkur boðið upp á í háskólanum, það er með kerfið sem heitir Ansplas. Við getum tekið myndir úr Ansplas og við veit að margir þekkja þetta. Anplaskerfi, það eru svona marga myndir, ég var að skoða á þann og skoða hvort að ég var aðeins að hugsum að þið tengist Canvas en á meðan Moodle gat tengst við Moodle sem voru með því fyrra, það tengdist við þennan Commons gagnagrunn, við gátum sótt myndir þar, en ég fór að skoða, er þetta opið menntaefni, fullnægir þetta þessum skilurum? Og ég var ekki alveg viss það, þetta er ekki Creative Commons leyfi á myndunum sem er sko í Ansplas. En það er nánast myndið það þarf til dæmis ekki að tilgreina hver maður tekur þessa myndir. En það eru svona vissar hömlur á höfundarétti, þannig að það er ekki alveg, ég treysti mér ekki til að segja endilega að þetta sé opið menntaefni. Nú, hvar fáum við hérna opið menntaefni? Og það sem að við fáum opið menntaefni er að við fáum það, getum fengið, það eru þessi tvö námskerfi sem við erum að nota, Canvas og Moodle, að þar,
það var hægt að fá svona flest opið menntaefni í hérna áður fyrir það var gefið út á Moodle. En svo finnst mér núna að vera mjög mikil sko, að gerast í því að innan Canvas þá er mjög mikil komið að það svo auðvelt að deila efni og gefa það opnu, opnu höfundarleyfi. Þannig að á Canvas Commons er mjög mikil efni og það er það sem ég ætla að sýna ykkur aðeins núna. Hvernig maður getur, ef að maður er með það sem heitir Free for Teachers account á Canvas, að þá getur maður auðvitað sótt sér þannig efni inn í námskeiðin sín. En þetta eru, ef maður ætlar að sækja námskeið sem eru með opnum höfundarleyfi, ef ég vil til dæmis hérna í staðan fyrir að búa til námskeið sjálfur, þá vil ég svona fá eitthvað námskeið frá öðrum. Og, en hins vegar í námsbækur, þá hef ég undan fyrir nárveru tilvert að nota svona Wikibooks og meiningi með þessum Wikibooks var á sínum tíma að þetta yrði svona opið efni. En það hefur ekkert orðið, sko, það er ekkert nóga mikið úrvala bókum af Wikibooks. Og kannski er það ekki alveg eins flott en svo það er annað kerfi sem er mjög mikið að reyna sér til ungs núna á mikið efni, sérstaklega efni fyrir sko, menntaskólastig og háskólastig sem er núna verið að gefa út bækur á því sem heitir Pressbooks og mér langar aðeins til þess að sko, ég held að það hafi ekki verið meiri glæri sem að leið, mér langar aðeins til þess að sýna ykkur núna inn í svona sem dæmi, ég er hérna inn í canvasinstructure.com sem er hver, hvaða kennari sem er getur búið sér til aðgang á því aðgangur semst ókeypis aðgangur fyrir kennara og það er hægt að búa sér til námskeið þar sína eigin canvasnámskeið eða fara canvasnámskeið hjá öðrum og inn í þessu er bara sko, sjáði, það er bara hérna stendur commons já, einning Það er bara á vansælinum hérna þá stendur Commons. En ef ég fer hérna í Commons þá dett ég hérna bara inn, þetta gætir eða ekki verið auðveldur, þá dett ég það inn í kerfi þar sem ég get sótt mér svona efni og það er með svona opnum höfundarleyfum og svona aðeins mismunandi. En ég segi maður ég ætla að hérna prófaði hérna áðan að leita hérna skafendir hönd svo ég verið nú fljótari og ákveða hvað ég Það ég verið að leita, ég sló inn leitarorð og það er fyrir miður hef ég ekki séð neitt á íslensku inn í þessu. En ég leitaði í þessum komás hérna og ég fæ svona upplýskar um hvað eru margir sem hafa hlaðið þessu niður og hvað eru margir sem hafa hérna, sett læk á þessa námseiningu. Og þið sjáðu að það er dálítið mismunandi að fyrsta sem kom upp, það kom 46, þetta næsta kom 179 með hlaðið þessu niður. Og hérna, ég get breytt hérna leitar skilurðunum. Í staðinn fyrir að segja most relevant, þá get ég sagt sem most favored eða most downloaded. Og segjum að ég vil ég segja most downloaded, af því ég svona ímynda mér það að það sé, sko, það sé best sem að þarf ekki endilega vera. Það getur vel verið að það sé bara elst. Að það sem er mest hlaði niður að það sé svona eitthvað gæða efni. En ég er bara svona til að sýna ykkur það. Sýna ykkur hérna... munin á þessu. Magnús sér að flytta hérna erindi. Já. Það er svona hundurinn hérna, ég var búin að passa á passun en það gekk ekki alveg eins vel, svo ég ætlaði. En sjáum við þetta sem kemur þá fyrst, Það eru 4000 búin að hlaða þessu niður og það eru 900 búin að setja læk við þetta. Og þetta er greinleik og kennari búið þetta til þess að ég ætla að opna þetta. Þetta er fyrir þriðja til fimmta bekk. Og ég nefnilega er á Canva sem er bara upp í semst menntaskóla. Þegar maður skráði svo þess að ókeypis reikninga þá gaf maður ákveðið á hvaða skólastigi maður var. Þannig að þá er ég semst vantilega bara tengd við þetta. Og þetta er sem sagt þriðja til fimmta bekkur átt að passa fyrir og sjáuði hérna það sem ég get gert er að ég get skoðað þetta áður en að ég sko hleyði þessu niður að gera neitt við þetta. Ég get sem sagt bara skoðað þetta og hérna tilbaka
og þetta eru svona alls konar æfingar, sjáði, og ég get sett þetta semst á líka við þetta ef mér þætti þetta mjög, mjög gott, en ég geti líka hérna sagt import, download. Og segjum import á tekið inn mitt námskeið, þessa námseiningu, af því hún með, sjáum við hérna uppi, þannig stendur public domain. Þannig að ég segi hérna import og ég ætla að segja bara import inn í hérna þetta námskeið hérna hjá mér. Ég hef búin að búa til eitt námskeið hérna. Ég ætla að segja bara import inn í kurs. Og þá er ég að taka þetta inn í kurs hjá mér. Þetta er kannski tekur smá tíma. Þetta er svona til að sýna ykkur hvernig maður getur notað þetta. En það var annað sem ég ætla að tala við ykkur áður við spjöfnum saman. Og ég ætla að vera búin eftir þrjár myndur. Það er að ég ætla að sýna ykkur að sem heitir Pressbooks. Það er pressbook.com. Það eða Pressbook, það er svona kerfiða sem að mjög margir eru að gefa út núna námsefni með opnum höfundarleifum og sérstaklega margir framhaldsskólar og háskólar eða community college ég séð rosalega mikið semast, á ensk námsefni og þetta er oft námsefni sem er sko, mjög svona fallegt með fullt af myndum og fullt af æfingum fyrir nemandan og stundum með svona sko gagnvirkar æfingar fyrir nemandan, þannig að H5P gagnvirkar æfingar fyrir nemandan sem að ég ætla ekki að spjalla núna, en þarna getum að leita því sem við leita vil pressbook.dictionary þá getum að leita hérna að bókum og segjum að ég vildi finna bókum history sem hérna ég er sögukennari og ég ætla að finna bókum sögum. Þetta því miður ennþá ekki til neitt á íslensku og sjá það fyrsta sem kemur upp, það kom upp, sjá það, ég veit ekki hvað marga blaðsir, það stendur hvergi hvað, jú, það stendur hérna. Að það sé 2000, sko, eitthvað sem að, en ég fæ þetta fyrst upp, það vantilega þetta er fyrst í stafrásturöðinu hérna. Sjá þið, þetta results, það er, já, það eru vantilega 123 sem eru sem tengja stöðu. En ég ætla bara að sýna ykkur þetta fyrsta og þetta er, ég sé á hvað tungumálið er, þessi bók hérna sem heitir American History and Culture, þetta er á ensku og hún er gefin út undir þessu höfundaleifi sem að þetta er CC leifi og það þýðir að maður nota þetta efni alveg sem að við, það er bara að geta höfundar. Þannig að hvernig sem við viltum nota þetta efni og við mennta væntalega við ætlum að nota þetta á Íslanda og við væntalega vilja þýða þetta að vera með yngri nemenda. En bara svo til þess að sýna okkur hvernig þessi bók lítur út, að þá getum við lesið bókina hérna, við getum líka að lesa hana hér, sjáði, og getum við farið hérna í hvaða hérna, kafla sem er í bókina og við getum lesa hana á vefnum og þið sjáum að hún er allt svona mynd og myndirnar eru líka allar með sko hérna opnum höfundarleifum. Og svona gamla myndir og það stendur hérna þrælar í Virginíu og þetta er undir public domain leyfi. Það eru semst mynd frá og ég meina þetta sparar okkur alveg ofboðslegan tíma en við getum tekið svona kafla eða heila bók og þýtt þetta að sögukennar á Íslandi. En ég ætla sko að hætta að deila skjálmum, ég er ekki með neitt meira. Hérna, eftir þess að kynni hjá mér á þessum tveimur svona kerfum. Annars vegar hvernig við getum notað Commons sko inn í Canvas, af því að ég veit að við erum mjög mörg að vinna með Canvas-kerfi. Og þetta Canvas-kerfi sem ég sýndi ykkur, það var bara þetta ókeypis Canvas-kerfi sem að allir geta búið til, allir kennarar geta búið til reikning. En svo getum við, og við getum tekið einingar þar inn og þýttar til dæmis á íslensku eða notað hluta úr þann eða notað eitthvað bara hugmyndina og við erum í fullkomnum rétt að gera það. Og svo sýndi ég ykkur Pressbooks og ég er með nemendur núna og ég er að prófa að kortleika með nemendur og ég sé að það eru hérna einhverju nemendur þannig að þeir gætu nú kannski bara sagt okkur frá því hvernig að því að við erum byrjuð
að prófa við erum byrjað að prófa að búa til svona námseiningar í Canvas í þessu kerfi en þetta mjög spennandi og það svo mikið að gera í þessu. Þetta COVID hérna virkaði mjög slæmt á mörgum liðum en þetta alveg þú veist var til þess að það sko var við fórum marga áratugi fram í tímann í sambandi að nota svona veflagt efni með nemendur þannig að það svo miklu meira úrval af efni núna. Og kennar svo duglegur að deila efni. Og það ég meina það við hann alveg fullt af svona efni sko en þetta bara þetta efni með opnum höfundalegum. Þannig að við neyðum endurblanda. Ef þú segir publishing á þessu öfna free from teacher þá varst þú algjörlega bara ræður yfir vefnum og hann ekkert aðgengilegur nema fyrir þessa nemendur sem að þú hefur samþýttir núna skeði. Það sem þú verður að gera að þú verður að gefa hann út sko ég held að sé bara stillingum undir commons leiði. Okay. Og ég held að sé ekki sjálfkrafa steypt á það. Þú skalt, ég skal svara, skal fletta þessu upp og vita hvort ég ekki að segja rétt. Í fleiri sem vilja tjá sig eitthvað um þetta og tjá sig um það hvað þeir vildu sjá og hafa leitað að þessum efni. Ég fór nefnilega mitt að tók sem fyrir, það eru nokkri nefnendur mínu hérna, ég tók sem þetta leirger sem svona tilraun hjá mér og svo fór ég að það Ég var nú búin að gera svona námskeið, prufunámskeið, sýnisvot. Ég fór að það, nú, ég ætti nú kannski að það kannski ykkur búin að gera svona leirgerðarnámskeið og þá var náttúrulega fleiri týjir að slíku námskeiðin til sem ég hefði betur skoðað áður til að fá okkur svona hugmynd. Þannig að taka það á þýða og svona, já, nota þeir mér hugmyndina. Mér finnst þetta pressbooks mjög spennandi en svo finnst maður svona að þú veist svo oft svona þegar maður að taka svona margt nýtt inn, þá verður maður einhvern veginn svona kannski ekki góður í neinu eða svona þegar ég var svona veltaði fyrir mér hvort það var ekki sniðugt að bara reyna að halda áfram með þetta canvas og verða kannski pínu betri í því og ná taka inn þetta commons þannig en þó mér finnst þetta pressbooks spennandi Já, sko munur á það kannski gott að líka útskýra sko munina þessu canvas og pressbooks canvas vefir þegar við erum að svona einingari canvas þær eru námsferli, námskeið En pressbooks, það eru námsefni, það eru svona eins og kennslubóki. Þannig að það svona stundum þetta að við vitum það að kennslubókin oft svona námsferli í sjálfu sér. Þannig að ég meina það eru marg svona námskeið þannig að þau eru bara byggð upp, það bara ein kennslubók og hún frá A til Ö. En mér finnst sko hérna pressbook líka daldi spennandi, við maður þess að Það eru margir, sko, það nú sérstaklega á eldri nemendur, kannski sérstaklega í háskólum, þá eru þeir að nota pressbooks til að, sko, láta nemendurnar skrifa saman, hérna, svona bók. Mér langaði svolítið til að prófa með ykkur, svona, seinna á námskeiðinu. Bara þess að sýna ykkur, sko, þá er líka námsreynsla í sjálfu sér og kannski ekki óeðlegt að nemendur, sko, taki, þau séu að skapa eitthvað á meðan þeir eru í náminu. En það þá eitthvað svipa eins og búkkreatur, ég meni þess að nemendur eru að skapa og... Já, það er svipað, hérna, þú getur alveg að hugsa af því að þú tekki búkkreatur og það er náttúrulega alveg frábært verkefni, alveg frábært. En það er ekki opið hugbúnaður, það er ekki svona með opnum höfundaleifum, það er ekki opið menntaleifum. Okay. Munur á, sko, pressbooks er bara búkkreatur með svona öruvísi viðmóti. Þannig að eiginlega allt sem þú getur gert í búkkreatór, það getur gert í hérna, pressbooks. Pressbook er ekki með svona flottum svona bókahillum og svona ekki en hérna, þá finnst mér svona pressbook vera með eldri nemendum. Og það er svona menntaskólastíð, efri menntaskólastíð og meðan sko Canvas er alveg, sko námskerfið Canvas er alveg fyrir litla nemendur. Það er alveg bara fyrir sjö ára krakka, læsa nemendur.